Te ehón añára Rohingya duk kala far. Duk fadde ére bútore báiyain, yar agottú bout maincé hoi aiccé. Añárar decór alem loire, oinno decór alem loire bicí beci mani saiyí, doriyat gorí saiyí, bout dola gorí saiyí, bout fúañti bát tat hái saiyí, bicí saiyí báiyain. Añárar decór alem, háfis, mastor ín loire oinno decór ín loi bicí bec kom. Oinno decór elomdar loire añárar decór elomdar loire bec kom. Bicí bec kom. Añárattú nitti hásorot, alim, tarfore ezzon ezzon kiyanot, ezzon ezzon niroc, niroc goron, komzuri rakón, ín añárar koumottún bicí. Ére Allah dile Malaysiar mazé dekí duniya bout, añára zamat kari de manúic, añára bout zagar mazé nomaz foijjí, bout zagat duñijjí, bout zedún peni asé Allah dile edún penir mazé duñijjí, 14 penir mazé 10cán penir lóti duñijjí. 14 penir mazé 10cán penir lóti Allah duñra faiyé. Ammá to penir mazé hoán thon asé, bout thon asé. Nila bout penir thonor mazé giyé, Allah nigiyé. Te báiyain, añára ehón ocánti faidde, dun bekkún cánti ocánti bekkún dinor bútore. Buijjó né báiyain? Dinor bútore. Dinor bútore, añára zodi dinor bútore zodi sóiyi din no gorí, sóiyi amol no gorí, sóiyi eklas no gorí, incállah, añárar uore etolla edún edún musibot foredde. Market íntun ítara boarding kira goijjíl de, boarding kira gorí manúic dola goijjé de íntun cúñço bóle hoiyé duñrai diyé de, sair kelas fonná foredde thaim mazé diya. Te añárar sokor mazé dekílam de sair kelas lóti 10 kelas foijjonto háfis alem zedún farar mazé gura gara hoicce banaicíl. Bekkún kunsa eri giyé goi de, bekkún arasot goli fella. Montor giyé de yián sóiyi, giyé de gom giyé, montore zaiyóre baade ítara sóiyi ham no gore. Giyé de ek kelas ói. Giyé de zedún iskul fuain, iskul de háli giyé fottí iskul. Giyé de bekkún iskul fuain, bekkún madrasar fuain. Giyé de añára Mog Borma loi lorai goijjí, añárar dec añára loi muli giyé de. Sóiyi giyé de gom giyé, ek kelas giyé. Montor ére bútore ín icca de New Zealand ar ítar dhandhi zedún asé, ín ókkol, ínottún ek kelas no accíl. Nitti ki accíl? Bormar dalal. Ín óilde ek lombor Bormar dalal. Aijjó foijjonto dalali gorédde dalali. Aijjó foijjonto dalali gorédde. Ferunna sefat. Aijjó bori nuaiyédde, eto dile sef faladde, mui de ítara fali de, mui se sef no, ekkore zagara dil mui. New Zealand mazé din icare. E bura hale zagara dil mui ítara. Te ítara de aijjó foijjonto gorédde. Zedún manúic mari fela faiyé, 90 lóti zedún mari felaiyé, Bormar government dóri dóri loi zaiyóre Bormattún. Arkan decottún dóri dóri. Tuáñgor foicá ola, elómdar juan fuain. Arasot giyé buli hoi, giyé buli hoi, arasot loi ata asé hoi, dóri dóri zedún manúic mari felaiyé. Zedún luksan gorí felaiyé, bekkún ítarar zoriya. Te hono ettór mamela óiye de yiáno, óde ítarar zoriya. Ítarar zoriya. Edún dóngco gorí baade to, toi ítarattú no furadde, ar motto de Mog loi sáti gorí, zedún Mog, Borma loi sáti diyére, sáti diyére buli hoi, zedún fuain mari felaiyé. Ó bái, añí ekkán, er ekkán de misá hotá nái, añí nize baze, añí nize loppaiyóre hoidde. Direct bui dongor fuain, yar bútore accíde fuain de, hoicce fuain. Bui dongor fuain, kintu ere direct ere yar Mogor ere goille de fuain, Bormat goille de fuain, endilla fuain loi añí nize baze fuain, bát hái fuain, hotá loi de. Ítara hañdi hañdi hoódde. Bicí fuain mari félaiye. Ítara lerai gorí buli hoi, Borma edde Moge lerai gorí hoire, montor ítara gorédde batfari né, Bormaye gorédde batfari né, Moge hakikot. Te lasor mazé Lorai goré bóli hoiyé di, haré diyé de, ontú Mogor intú, ó de Arkanna fuain, Bormar intú, military intú Arkanna fuain di mari, ezzon ezzon mari. Bicí fuain mari félaiye. Kintu bicí hom fuain basi aiccé de bóle. Zedún Mogor bútore goille, military bútore goille, cótor mazé 80% ela nái hoddin fuain. Nái tuáñra cek gorí só, mane no. Tío hone goijjó de añárar murubbi ókkole din, zin cóitan murubbi ókkol asé, ine gorédde ri. Cóitan murubbi ókkole gorédde ri. Toó no buzé añárar koume. Te Bangladecóttu zinni RSO gorér. Ín ó de turamura Lalsidi, Lalsidi bade RSO gorér bóli bade gongo manúic ín dóri dóri mari féler, kinat gorí dóri mari féler, dóri féler, gosái der. Te hodin táiba, ho bosór táiba. Allah zane ho bosór táiba, hodin táiba. Kalla añárar bútore fuañra asé, te gór undure gór bera haçe de, ere hone ki raine gór, amot iyan gór kuri ore bade amot undure mari féle faille na. Gór bera in geu de. Amot thík thák de. Noile mui de no dehóm rasta báiyain. Montor ó de RSO táibo, RSO táibo montor. RSO ó de Arkanna ókkole dóngco gorát táibo. RSO hók halal gorát táibo. Mota gudun táibo. Montor bare bare, bare bare, adgen adgen manúic ókkol RSO, ei RSO gorédde ine manúic lussán gorát táibo re huzir mazé. Házir e huzir maincé no buzédde. Ei huzir mazé asé de, thalar mazé asé de, maincé no buzédde, fiyara sañot dile manúic asé. RSO gorédde hoó fuain asé. Dóri dóri ende Allar waste dóri dóri zodi ende zodi fura dise, fura dibil to, dóri dóri fura dibil to ar goittó na RSO. Nise lingarar dai pare dóri no faredde tora. Zettur din itara dóri no fare, ettur din ó de, endilla táibo de, ekzon to basi no faribo, ó de dóngco táibo de. Ín honodin, ó Rohingya báiyain ókkol, tuáñra buzí loiyó. Tará zande añárattú mal diya foribó. Ettefak, ettehad sáte hono halotor mazé mujahide, mujahide ki no goijjum, attack no goijjum, galagali no goijjum. Tokobburi fohór no deháiyum, buijjó né ze? Ite ín zane, añí no zani, ite kiyólla endilla hoitó, añí kiyólla hoi no farir, hotá íba añára no hoiyum. Añárattú ek lombor mazé ulmot ziyán asé, ahlak ziyán asé, mane ki sobor ziyán asé, yían nizor bútore ki aibó foribó, hoi de, aibó foribó báiyain. Báiye no buzí de hoilé, añí báiyore buzái di farim, sai no buzí de tákile íbare hás mazé cúndor buzái dim. Gurubor sáte corom no diyó. Hotá buzí faijjó né ze? Kiyólla corom hoó de bekkúnottú asé, coromor zoriya bor dhoilla fitina ói zagói, buijjó né ze? Ite kiyólla añáre endilla hoi de, ze maincór muntu añí kiyólla hoi no farim, hoi, ibáyo hoibo, tuñíyo hoiba, muiyó hoim, hé? Ki ói zaibói goi? Zamela ói zaibói goi. Etolla hoidde, añárattú ze honó uggúa báiye buzái de, buzái diya forer, ze honó uggúa báiye no buzér, añí buzír, añí baire thánda matá loi, miçá zuban loi añárattú buzái di fara óibo báiyain. Honó halotor mazé fitina no óibo. Zehetu onora añára seref GM ókkolor hók no, onorare añára bicí ador doiya, bicí ador muhábbot gorí, cúni cúni basi basi onorare ekkán zaga mazé aní de kiyólla, kessú freedom fighter or kessú faida óibolla, freedom fighter kessú discussion goríbolla, freedom fighter or kessú yadgari rakíbolla, bekkún ettefak ettehad sáte ebbái le ebbái forisoy óibolla, zeén dec bidecor mazé forisoy, añára dec inor mazé no táikkum, añárar górot añára zaiyum boi, añárar decót añára zaiyum boi, zeéttor mazé añára zaiyum boi, dec bidecor mazé añára zugazug accílam, eçé yó alhamdulillah zugazug añára tái faijjum, ebbái ebbái forisoy óiyum, ó ibá fallana bái fallaya, ó ibá endilla fallaya, en hoiyóre añára ebbái le ebbái ki mulakat óiyum, ebbái le ebbái ettefak óiyum. Zodi eçé zodi añára dec bagir moto zodi ekzon no dekír, hé, galagali, hánaháni zodi dekíle dec bidec, añára decót zaiyóre ó báiyain ettefak ói faijjum né. Hétolla hoidde añárattú ek lombor mazé ki ówa foribó? Ettefak ówa foribó báiyain. Ettefak óiye de yián hár cícor age. Ettefak ettehad sáte zodi añára hamoré juittaiyum, incállah Allar modot añárar foribó. Zehetu Allar modot foredde dehór, ARSA-r uore ze Allar modottún gabi nosorottún aiyér. Allahu Ekbar. Edin uggúa báiye karguzari dedde, hóde alhamdulillah, añárattú endilla mal ókkol asé de. Hóde 50,000 manúice loi baade hóde aró 30,000 manúice loi fare de, edún mal añárattú alhamdulillah mozbut asé. Tóile ehón eddúror mazé alhamdulillah beca beci báiyain mozbut, buijjó né ze? Tóile ezún mal, malo bóle bekkún noiya noiya, buijjó né ze? Allahu Ekbar. Hotá buzí faijjó né ze? Tóile faiyé hontú, ín diyé hone? Buijjó né ze, iín aiccé hontú, iín óilde gabino surot, iínoré hodir goniyotor mal. Iínoré Allah subhanahu wa taala wada goijjíl de. Hotá buzí faijjó né ziya? Rasta mazé lamile, rasta yíanoré sáf gorí dito Allah subhanahu wa taala. Hotá buzí faijjó né? Rasta ki maribár age ki gorá foribó? Nizottú ki gorá foribó? Kucíc gorá foribó. Rasta maribálla. Yíanoré Allah subhanahu wa taala wada hát goijjíl de, alhamdulillah. Te yá añárar Allaye wada goijjé de yían, wada motafek onorá foón no soó. Amir sáb hontú hoçé uri aiccé de, besara kessú no ane, Guwahati ar no ane, kessú no ane. Arkanor zobinor mazé zaiyóre mehénnot goijjé, hom thaimor bútore tarár átor mazé. Aijja tarár fisale zodi ducmon ókkol no táito, dhoilla bodhoilla Mog bagi ókkol, dhoilla bodhoilla Mog musolman ziín asé, ín no táito, tará hoddúr kamiyab zaiyé Allah bade hoói no faitto, buijjó né ze? Alhamdulillah, yá to zedilla ói giyói tarár powerful, mashallah. E channel ibár subscribe goijjó, ar onoráttu e video zodi bála lage de óile like ar share zorur goríba. Ar mazid onoráttu hono sual táke de óile comments wagera gorí faribá. Toi aijja eddúr foijjonto, onorá ijazot do. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.